Size söyledim, ölü değil. Sadece uyuyormuş. İnsanları anlamak zor. Çocuklar çok uyuyor diye ormana bırakılır mı? Bacak kadar çocuğu sırf uykucu diye ormana bırakmışlar. Belki bu çocuğun tek kusuru uykucu olması değildir. Ormana terk ettiklerine göre başka kusurları da olabilir. Kesin sümüklerini yiyordur. Ay, iğrençsin. Ben neden iğrenç oluyorum ki? Ben mi yiyorum sümüklerimi? Ben sadece böcek yiyorum. Bu kız da kocaman olmuş, hala bilmiyor mu sümük yenmeyeceğini? Ailesi tabii terk eder onu. Siz konuşuyorsunuz. Uzak durun benden. Ha? Bu bizi anlıyor mu? Eşek konuştu. Belki de sümük yedikçe hayvanların dilini anlayabiliyorsundur. Müthiş bir icat yaptım az önce. İmdat!